manga kusug sin pag-iman sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, siyasabbut niya kātu'niyu ha tungud sin ummat niya ini. Asal diyuwaahan kitaniyu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diyuwaahan kitaniyu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil iyan niya kitaniyu ha hadith hi Salim bin Abdullah, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل أمتي معافى. كل أمتي معافى إلا المجاهرين. إلا المجاهرين. وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله عليه فيقول: يا فلان، عملت البارحة كذا وكذا، وقد بات يستره ربه ويصبح يكشف ستر الله عنه. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in katan laung niya sin ummat ku miyamaap na yan sin Allah Ta'ala. In katan sin ummat ku miyamaap na sin Allah Ta'ala. Hi-support mu in hadith hambuuk. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل أمتي يدخلون الجنة. كل أمتي يدخلون الجنة. Diyuwaahan kaw asal sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Diyuwaahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in ummat niya sin kamaapan iban sin surga'. كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in katan sin ummat ku ini makasud surga'. Buwat malaingkan in di' mabaya'. Subhanallah. Buwat malaingkan in di' mabaya'. Laung sin manga sahabat, "Ya Rasulullah, ومن يأبى؟" Ya Rasulullah, hisiyu in di' mabaya' sumud surga'? Langsung laung sin Nabi, awn. Awn. من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu laung niya in magtaat kāku', magad ha sunnat ku, ha bitikan ku, in kakainang sin Nabi, wayruun nagpalabi. Way imiyan laung niya, unu isab laung niya, mayta' isab kita langun sin manga hinang amin biya' ini bihaun. Mayta' isab kita langun sin manga magmaulud sin wayruun da isab dalil nanglangi. Bunnal na sa yadtu. In hikajawab sin kami, wayruun kaw liyang sin hadith, samata-mata, sa' liyang kaw sin hinang sin Nabi. In tanda' sin bukun siya sara', bukun siya daakan, wayruun hinang sin Nabi iban sin sahabat niya. Tanda' sin bukun tuud siya lamud ha agama Islam. Laung sin Tagalog, bakit pinipilit mong isali? Mayta' mu tuud ini unu ba? In pagtagin. Mayta' mu tuud subay tuyuan hisud ha agama. Sin in agama pattern siya. In agama Islam pattern. Ha lawm sin 23 tahun, nabaktul na sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in katan sin daakan sin Allahu Ta'ala, parakala' pag-agama, pattern na siya. Hinang na sadja kaw sin daakan sin Nabi. Iban sin hinang niya, iban sin jari niya, iban sin hinang sin sahabat. Way na. Ampa in tuyuan mu tuud subay makasud in yaun bat biha ini, wayruun dalil, in tanda' sin bukun lamud ha agama Islam, way dalil. Sa' bang sadja yan taga dalil, hinang na san sin sahabat. Atawa bang sadja makajari, siyabbut na san sin Nabi. Ini mahulug maksiyat pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bang nagmaksiyat pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' makasud surga'. Bang mu kitaun in hadith. Sabab laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in katan sin ummat ku makasud surga', bat malaingkan in di' mabaya'. Laung sin manga sahabat, ya Rasulullah, sin di' makasud surga'. Laung niya, hisiyu in magtaat kāku', amu yadtu in manga tau nakasud surga', makasud surga'. In nagmaksiyat kāku', in nagmaksiyat. In maana sin maksiyat in simulang. In simulang kāku', lagi' himinang siya dugaing dayn ha daakan ku maksiyat. فقد أبى, sila na yadtu in manga manusiya' di' mabaya' sumud surga'. Duwaa sin Nabi kātu'niyu makasud surga' in ummat niya. Damikkiyan kamaapan. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in katan sin ummat ku, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, miyamaap na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Buwat malaingkan in manga tau amuin nagpatampal na tuud sin hinang nila maksiyat. Buwat malaingkan in manga ummat ku amuin nagpatampal na tuud sin maksiyat, wayruun na kasipug pa pagkahi. Amuin kikita' sin duwa mata sin manga manusiya' pagkahi niya, labi-labi dayn ha bangsa Muslimin, amuin pag-iyanun sin Tagalog masahul pa sahayup. Amuin yaun kaw, subhanallah, kikita' sin katan in hinang bukun marayaw. Sa' nothing that. Biya' sin wayruun tau ha pangdaig niya, biya' sin wayruun nakarungug sin bichara nila ha pangdaig. Biya' sin. Biya' tuud sin amuin paghinangun sin bukun bangsa Muslimin. Ini in piyanglangan kātu'niyu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sambil imiyan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل أمتي معافى. In katan sin ummat ku katan. كل أمتي معافى. In katan sin ummat ku miyamaap na sin Allahu Ta'ala. Buwat malaingkan laung niya in manga sila amuin nagpatampal tuud sin pagmaksiyat. Amuin nagpatampal tuud sin pagmaksiyat. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga hantang dagbus sin nagpatampal sin pagmaksiyat, amuin manga tau. Amuin manga tau huminang sin maksiyat sin dum. Sin in hinang niya sin dum yaun, ha wala' niya pa kiyapanuysuy, tiyabunan na yaun sin Allahu Ta'ala, miyaap na kaniya. Lugay wala' niya piyanuysuy. Sakali laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pagbulat maynaat, pagbulat maynaat, ampa niya hipanuysuy ha manga bagay niya, atawa hisiyu-siyu na, hiyan niya laung niya, يا فلان، إني فعلت البارحة كذا وكذا. Ampa niya hipanuysuy laung niya, "Kabi didtu kami ha kuwan, iban sin biya' ini, iban laung," awn manga tau biya' ini. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan niya na tuud kitaniyu sin akkal sin manga manusiya' yari ha ummat niya. Amuin di' mabaya' maapun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pagbulat maynaat hipanuysuy niya pa in hinang niya maksiyat, sin in kabi sin dum, tiyabunan na yadtu sin Allahu Ta'ala, miyaap na asal sin Allahu Ta'ala in hinang niya. Pag-abut sin bulat maynaat, ampa niya laung niya bukisan in tampan piyagtabun sin Allahu Ta'ala sin hinang niya kabi sin maksiyat. Bukisan in piyagtampan sin Allahu Ta'ala, biya' diin isab in hikamaap sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Biya' diin in hikamaap sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu sin pardusahan natu', sin ikaw mismu in nanuysuy. Bima'na di' kaw mabaya', di' kaw mabaya' ampunun, maapun sin Allahu Ta'ala in hinang mu. In katan ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam magdusa iban magkamali. In katan isab ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam makasud surga'. In katan sin ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam miyamaap in pardusahan nahinang sin kabi. Buwat malaingkan in manga sila di' mabaya' maapun sin Allahu Ta'ala, ha biya' yadtu hantang. Na laung sin ulama, dayn ha manga dagbus sin mujahara, dayn ha manga dagbus sin amuin pagpatampal sin maksiyat hambuuk, amuin wayruun, laung sin Tagalog, wayruun ba pakialam. Way pakialam, laung sin word nila biya' no si balasi. Unu ba in maana niya? Laung niya, sino ba sila? Oo. Biya' wayruun pakialam, hisiyu in ha daig niya kikita' sa sin labi-labi dayn ha manga Muslimin. La. La. Bang sadja awn pamarinta, bang mu kitaun in Nabi sallallahu alayhi wasallam, imiyan, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Hisiyu-siyu laung in makakita' kaniyu mungkar, hinang mungkar, laung niya, amu in pindahan niyu siya saruun-duun sin lima niyu. Ha kagausan niyu. Mayta'? Sabab magkanat sa yan. Bang maawn ha Muslim, malawa' na in kasipugan niya pa pagkahi niya manusiya', labi pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabiya' hayup in tau. Bang amu in iyanun niya pasarin na mas, wayruun da ba laung niya pakialam nila kāku'? La, di' makajari. Subay in dayn kātu'niyu manglangi sin pakaradjaan ini. Amu in di' na siya mamicharahan. Hipanuysuy in hinang niya, amu in hinang niya yan kakitaan siya sin tau di' siya maingat masipug. Hambuuk dayn ha manga pagpatampal sin maksiyat pa pagkahi, labi pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa niya klase, amu in tiyabunan na sin Allahu Ta'ala, miyaap na in hinang mu kabi pardusahan, pag-abut maynaat, kabantugan. Ha magbarkada, ha manga tau dayahan, amu in pagkahi mu, atawa bagay-bagay, atawa hisiyu na, amu in patalbugan laung sin Tagalog, sin amu in susi bang mani isab in ikaw makalabbaw dayn kanila, manuysuy isab kaw sin kaymu. Sambil awn dayn ha manga addat, Allahu a'lam in kababayan, marayaw sibu' dayn parakala', usug babai, ha parakala' pardusahan pa Allahu Ta'ala. Amu in maawn magpabantug ha hinang niya maksiyat. Piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyanglangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bang makaput magsuysuy, magminnu-minnu biya' in kausugan, kakitaan mu, laung sin Tagalog, patalbugan. Subay siya tuud in makakawa' sin first prize atawa sin amu in number one ha taud sin maksiyat na hinang niya. Way saan laung in hinang mu yan. In kaymu yan biya' ini, in kami laung niya masi in jaman yadtu. Mayta' hisuysuy pa in jaman yadtu? Mayta' hisuysuy pa in tiyabunan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Manga jamaah, ha biya' ini in rahmat sin Allahu Ta'ala, maana rahmat ulung. Ha biya' ini in rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ummat niya, ha ipun niya, piyarahan pa tuud نبي مرسل من عند الله ورحمة للعالمين. Piyarahan pa tuud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ummat ini, amu in نبي رحمة للعالمين. Amu in Nabi rahmat pa katilingkal sin dunya. Bukun sadja siya Nabi ha Bani Israil, bukun siya Nabi ha bangsa Arab, bukun siya Nabi sadja ha manga biya' ini bihaun tribes, la. رحمة للعالمين. Saplag in rahmat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pa katilingkal sin dunya. Amu in mamayta' laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل أمتي معافى. In katan sin ummat ku laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, miyamaap na yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bat malaingkan in manga tau nagpatampal na tuud sin hinang nila maksiyat pa Allahu Ta'ala. أخي الكريم، أختي الكريمة. Kaingatan sin kitaniyu in ginhawa-baran natu', tiyap-tiyap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In parakala' nakauna bukun na kalagihan hipagbantug. In nakauna yadtu, hisabbutun in manga nakauna sambil mahinang biya' kabantugan hisiyu in mabaya' dumungug sin manga ini yaun ha daig niya. In nakamagulang-magulang manuysuy ha manga hisiyu in nakamanghud. Sin jaman yadtu way pa sa kamu miyabut. In kamu yan biya' ini pa, in kami nakauna, ya akhi. Ayaw mu na tuwan baytai in manga tau yan. In taud na sin hikanasiyat mu patumtum hikarayaw sin amu in hinangun nila, ayaw mu na baytan unu in limabay sin jaman mu, mayta'? Sabab in hikaiyan niya arakala' mahinang kaw aib. Sapantun niya guru. Nahinang guru ha bihaun. Ubus in hi-advice niya ha manga murid, in hiyan laung niya, sin jaman, dayng pa laung niya nahinang na hadja kita ini guru. Bang manga bukun, in jaman didtu kami ha kuwan, in ha kuwan, in ha kuwan, biya' ini, ya akhi, aib siya kaymu, mayta'? Pasal iyanun kaw, gang, dayng sa bati' laung yan guru ini. Iyanun kaw gang. Amu in manuysuy kaw sin kuwan na, usan pa mi, ay na kamu tuud simingud. Di' simingud, misan ikaw na hinang guru, bitu ra. Hinangun kaw sin tau kuwan. In tiyabunan na sin Allah Ta'ala, خل مع الله. Parakala' natu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, عفا الله عما سلف. Laung sin Qur'an, miyaap na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, limabay, limabay. Ayaw mu na tuud bukisi. Gam man bang awn hi-advice mu ha manga murid atawa taymanghud atawa kan advice na kaw sin hikarayaw. Sabab bang yan ukabun mu pa mahulug, hinangun mu pamintangan kanila, di' na sarang. Di' na sarang amu in parakala' pamintangan mahinang sin amu in sila, ha nasabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pamintangan siyabbut niya ha Qur'an. Sabab in siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Qur'an, bukun siya in maksud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala piyagguwa' sin bahu' nila katu', bukun. Asal da isab in sila yadtu kafir, aw kuffar. Asal in sila kuffar. Siyabbut sin Allah Ta'ala ha Qur'an. In jaman sin Hud alayhi salam, piyarahan sin Allah Ta'ala typhoon. In jaman sin Salih alayhi salam, piyarahan sin Allah Ta'ala suwara makusug. In jaman sin Qarun, amu in ini liyuun niya kiyaun sin lupa'. In jaman sin Fir'aun, in jaman sin Musa, in jaman sin Lut, in ini isab sin in manga tau kawman kafir. Manga jamaah. In ha jaman natu' ini bihaun,